Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 16 tarík, bicibbar, Okthubor, 10 mac, 2025, Arkan ARSA Zazi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde yián or onora no lacóre onora discussion gorí comment box or mazé zanaibá buli añára acá de ummid gorír. Ar faro de gíle ar uggúa Ruáingga báiyor hañsé onora share goríba buli añára acá de ummid gorír. Nizor decór mazé zaiyóre, nizor rotónor mazé zaiyóre, ze niki oinno koum ókkol étara añárar zobinor uore aiyóre hári loiyóre háibolla buli saádde híin loiyóre sual de juab goríbolla añárar báiyain ókkol zadde híin naki cóhid óiye dé naki keén óiye dé. Ar hétara zadde hénnan, tará keéngorí hóbor faiyé, hone hénnan hoiyé, héndilla óile hé farar mazé, buth híyanor mazé hotó farar manúic asé, héto farar onotarár zimma. Kiyá? Arkanor zobin siríf bana uite loibo yián no, mui zaiyóre loim yián no, ete zaiyóre loibo yián no. Fura Ruáinggar koumor hók Arkanor zobinoré defai sáñte longan. Sára duniyaiye añáráre loi dibo hoóde hénnan fore. Noóiyo loi dibo. Kiyamot aái zai faribó de loi dibar rasta nái. Zar mehénnot tattú gorón sa. Yá añárar báiyain ziín niki asé, añárar maa bóinain ziín niki asé, inní zadde thaimor mazé ibá hom manúic añárar báiyaindór zagaré dahái di di ibá, entú táiyoré eéngoríyoré maní ciyari goré de ibá honnúa. Naki noya natina refuji faraiyé de manúic innín, naki fura rejistaror mazé añárar ottú gola tuáñra sóddari ókkolor manúic hínin. Iní manúic honnín? Onotará taáid goríyoré soó. Kiyólla hoilé Imam Mehidir fisé 12,000 lockor tákibo, iín be sóiyi musolman óibo de. Bar baade kín munafek be óibo de. Yá yó ek mosjidor mazé boóut manúic ebadot goitto gole, mogor lekin foittó zon zon maní keén hoilé imanor sáñte asé buli hoóre nizoré nize maní formané dibar rasta nái. Hétolla hoisá de keén hoilé, onotaráttun ehón Bangladecór zobinor mazé kessú dibolla fuzaindóre miras nái. Ekkán asé, fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah. Allar namor uore jahad gorón ekkán be asé. Ki jahad? Siríf bana zaiyóre kafer loiyóre maramari don niki? No, nofsor jahad, nizor fuaindór amolor maní bála rasta cíyai don yíanor jahad, kisimor kisimor jahad ókkol asé, onotará ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán gorí gorí zo, incáallah, Arkanor zobinor mazé jahad foóñsibar agottú agottú Arkanor zobinor kuffar ókkol zaibói. Kiyá? Étara Allaré no mane hénan sóiyi. Toi Allaré no mane de hín duniyar mazé táki faribó né? No, Allaré mane de híba duniyat táki no faribó, Allaré no mane de híba duniyat táki no faribó. Mogor lekin emtahán forok forok. Mogor ziín niki Allaré no maniyóre, Allar edúkkun niyamot hónor baade yó Allaré zodi no maniyóre duniyattún zargói hoilé, híba óiye de ki fura Allaye sailé, Allaye híba héndilla bonda híbaré. Allaré no mane de, Allar nobiré no mane de, bonda híba óiye de ki kafer, híbaré abadul abad jahannam. Toi one de mui de manir, toi maniyóre Allar forosor mazé ki asé? Ziyán niki defai nezam asé hénnan, sáhaba ókkole gorí giyé, zedúkkun niki Allaye nobi de rosul de feçai iíne gorí giyé. Toi enán de jahad hoó de hénnan defa gorón, ze tará niki añárar zobinor aiyóre hókumot gorér gái, añárar izzotor aiyóre tán tán gorér gái, añárar maa boinaindor izzotoré lussán gorér gái. Iínor añáttu defa gorón, añáttu duniya loiré célej gorí óre hoón. Duniyaye añáráre híinor mazé zodi defa gorér hoilé duniyaye kessú no hoibó. Kiyá? one añár góror mazé aiyóre, añár góror mal saman lut gorí loi zoóngoi, aññí uácca tákon, aññí rasta rasta gúron néki, yían no. Añár foran héttu kunór mazé de félailé, aññí cóhidor bútore góli giyói. Yían yó onor zobinor mazé one aijja eto bosór, 100 bosór, 200 bosór tákiyóre, híyanor mazé nosol tu nosol aijja zindigi gorí onor baade, aijja zodi kessú manúic zodi onor nosol híyanor mazé rastar mazé aiyóre tiyar gái héen goillé, tuñí ítarare asté asté de félaiba néki? Onotará fara fara manúic gúlzai kéla roiyó. Eé? Foittó farattún mujahidin lami no fare? Eé? Ek farattún 10 zon 10 zon mujahidin lamiyóre tiyai no fare néki? Eé? Yá hoóde dhái dhái bañdá foribó néki? De foçó na foittó farattún, añára farattún 10 zon giyé, tará farattún 10 zon giyé, 10 maincóre tuáñra duwá bákka banai faribá de né mujahidin? Tuáñra keéngorí Allar nobir ummot buli hoiyóre, Allar bonda bondi buli hoiyóre, háre sabut doódde? Háre sabut doódde? Faraillaré córmaiyóre nuáz forór, bouwóre córmaiyóre cótka gorór, eé? Zamairé córmaiyóre hoóde, maincór loiyóre bála, bála no diyaré soór, iín néki maa bála? Kiyólla Kuran edde hádis loiyóre onotará kiyólla engorí kélodde? Kissú kissú maincé dhairek niyot gorí félai de, añár fua hoóde usíla, añár fua edile háiyum de. No, Allaye tuáñr fuaré usíla banaiyé de. Háiliya furu tuáñr fuattún hoiyat fure zaibói goi. Toi tuñí eka ki goríba? Dóla hoólle beraiyóre añáre zinda miçi maá gala diyé hoitó soódde né. Ennán taákid gorí soó. 70 zon manúic innín hon hísafe añárár báiyain, mozolúm báiyain, foittó farattún zadde héndilla nizor fararé saibólla, nizor farar mazé rotónoré maní zaiyóre tíyaibólla bóli zadde hé báiyain híinoré hone dahái diyé dé hénnan. Íba hon maar fua, hon nosolor fua, hé fara íba hon farar fua hénnan soó. Fara híyanor manúic beggúnoré zulumor mazé ki gorí faré fán. Etará naforman ókkol, decóitta Ruáingar, fura Ruáingar naforman ókkol engoré táiya faré fán. Bana ezzon no, etarar fara honó zone zodi héndilla zodi dahái di héndilla óile, hé farar foittó zon zon munafek. Kiyólla, tuáñra endilla felluk ibáre sómoliyóre rakí no faró? Aziya uttoror fuain Mundu thoónor mazé goliyóre defá goríbolla bóliyóre zar. Doóinor fuain Mundu thoónor mazé defá goríbolla zar. Zeçé niki ducmon asé éçe zar. Aziya doóinor fuaindottún hók asé né Mundu thoónor mazé defá goríbolla, Mundu thoónor maincóttún defá gorónor hók? Babo zetiyo Islamor mazé asé de keén hoilé, zeçé niki ducmon asé, yiánot zaiyóre tuáñra defá gorógoi. Hétolla bóliyóre hétara aziya ennan añárar fara ók, ennan utarar fara, añára no zaiyum, ute zaibo hén no hoódde. Mujahidinottún sirif bana fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah re defá gorógoi. Hétolla fara forók nái, gór forók nái, zobin forók nái, fua forók nái, maa forók nái, baf forók nái. Kiyólla? Afosor mazé Islam hoóde íba bái bái. Ristadar híyan de hétolla bóliyóre. Aziya Ansari ók, Ajemi ók, Muhajer ók, afosor mazé tará dekíle kalma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjé de híyanolla bóliyóre afosor mazé bái bái ói zagói, hañdé hañd milaiyóre ki goré, jahador mazé lami zagói. Duniyar átu kiyólla dhora foredde? Duniyar álla ki? Masir fór de dam nái, mogor lekin nizor zobin imanor dok hámaká deká fora foribo añárattún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.